Ayay. Ano ito? Apple. Apple. Ito. Bye. Ito. Ano to? Luy. Mom. Ano ito? Mom. Taong. Tarong. Yan. Kamatis yun. Kamatis. Ito. Cheese. Yes. Ito. Ito. Arak. Ito. Isa. Pizza. Ito. Egg. Egg. Ito. Hi. Bahay. Bye-bye. Bye-bye. Ito. Bye-bye. Bye-bye. Sabi na niya. Ito. Tulog na daw yon. Tulog na. Ito ay. Ito na eh. Egg. Noodles. Yan. Egg. Burger. Okay. Ago. Ito. Tago na natin. Nay. Ano mo ay?